que de los padres yo heredo solamente lo mejor. No, no. Querido Dios, quiero contarte hoy que te pasa. No llego. Bueno, este fue el primer concursante. Gracias. Con la canción Querido Dios. El segundo deseo. A ver, el segundo concursante, Ritmo Pachanguero. Con eso. Vamos. Se viene a ganar el grupo. Hola, nosotros somos el dúo de Los Pícaros. No voy a contar lo que no hicimos, ni recriminar aquello que nos hizo mal. No voy a volver a estar por ti, no voy a vencer ni ser vencido al final. Vamos rapidito para no apurar, vamos despacito, te quiero enseñar. No me mientas, grito, siente de verdad. Córrete a un cachito, te quiero mostrar. Perra rabalera, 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 perra rabalera. Y otra vez. Perra rabalera, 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 perra rabalera. 2, 3. ¿Cuál es el sonido de la seriedad? Temblas un poquito, pero de Como pega, no mo te ruegas como unimos, pero no hay piedad. Tengo mis caricias, pero no deja treva. Perra rabalera, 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 perra rabalera. Perra rabalera, perra rabalera, perra rabalera, perra rabalera, perra rabalera, perra rabalera, voy yo. Perra rabalera, perra rabalera, no. I know you love me no more, but I don't want to go. I know where you go. Only for the way of your eyes. Bueno, eso fue Perra Rabalera de Los Pícaros. Llamamos a Rogelio. Bueno, opa, que vengo. Bueno, contanos Roger acá para la edición de Uruguay Commander. Empezó el segundo reality de Canal Uruguayo. Seguimos avanzando, esto no sabemos saber dónde termina, sabemos si dónde empezó, que fue en el primer de Commander. Ya viene. Bueno, contanos Roger, ahora ¿por qué venís acá? Pegamento y para el techo. Que vos me vas a ayudar a subir. Bueno, yo voy a pegarle el techo ahora a Roger en el estudio y vamos a ver un poco los temas que vamos a elegir para pasar en el teatro. ¿Por qué me harías sonar algo? Va a filetear.